Hola, ¿qué tal, muchachos? Este es mi primer video. Les quiero compartir un trabajo que me trajeron. Estaba trabajando en esta 2003 Trailblazer. La falla por la que la camioneta vino es que no prendía. Entonces, al momento de conectar el escáner, me doy cuenta de que no hay códigos. El check engine estaba apagado. Les comento lo que hice. El check engine siempre está prendido por lo regular, porque cuando pone la llave para adelante se ilumina. Entonces, vengo a mi escáner, me meto para revisar cuál era el problema y no tenía códigos. Entonces me voy a Function Test. El escáner lo tengo en inglés porque así fue como yo aprendí a trabajar. Me vengo a balance de inyectores. Entonces aquí lo que hago es que pruebo cada uno de los inyectores para ver si están funcionando bien, para ver si la computadora está funcionando bien. Y de hecho la computadora está bien. Yo me meto aquí en el inyector 1, prende la bomba para cargar el sistema de gasolina. Cuando me da el comando, yo tengo que tener conectado un manómetro allá enfrente para leer la presión de la gasolina, para ver si la bomba está bien, para ver si está descargando el inyector. Entonces yo aquí le pico a la Y y el inyector allá enfrente se escucha donde se empieza a descargar. Eso quiere decir que está bien. Hice la misma prueba con todos los 6 inyectores. Entonces, como le digo, la camioneta nada más estareaba. Al cliente le habían dicho que probablemente era la computadora. De hecho, le hicieron que comprar unos sensores. Ahorita se los muestro. Puso los sensores y no hizo nada. Entonces yo me vengo a Output Controls y aquí busco el Filtering Reset. ¿Qué hago yo aquí? Yo aquí voy a resetear todo la lectura de la gasolina. Voy a resetear los inyectores, así lo conozco yo, así le digo yo. Y ya lo he hecho y sí, la verdad que sí trabaja. Entonces yo hago esto aquí, lo reseteo. Ahí ya está reseteado, como pueden ver. Entonces aquí yo me regreso y al momento de que yo me regreso, estareo la camioneta y la camioneta prende después de que reseteé ahí. Ahora la camioneta está fallando mucho. Entonces vuelvo otra vez yo al escáner para mirar lo que está sucediendo. Le traigo el escáner descargado ahorita, por eso se me apaga cuando enciendo el vehículo. Pero vuelvo otra vez aquí al escáner. Este es un escáner Snap-on Solus Pro. La última actualización de este escáner fue en el 2017, pero estaremos hablando de eso en otro video. Como les menciono, este es mi primer video. Para la base de estos videos es para poder enseñarlos y que no se dejen estafar, o que lo puedan hacer ustedes mismos. Ahora me vengo ya a Data Display. Me vengo aquí, como la camioneta está fallando, yo aquí puedo monitorear cada uno de los cilindros para ver a cuál está fallando, ya sea inyector o ya sea bobina. Entonces esta camioneta estaba fallando primero el 3. Y el 6. ¿Qué hice yo? Mira, aquí está la historia, el historial donde estaba fallando. ¿Qué hice? Fui y cambié la bobina 5 a la 6 para ver si era la bobina. Y de igual manera aquí hice lo mismo. Ahí se mira el historial y ahora está fallando el 1. Como le decía, hice unos cambios para verificar cuál es la bobina que está fallando. Está fallando la 1 y está fallando la 5. Yo las cambié de lugar para ver si eran las bobinas, porque era la 6 primero la que fallaba y la 2. Entonces yo las cambio de lugar para verificar que sí estén funcionando, y sí, es la bobina la que no está funcionando, hay que cambiarlas. Entonces, muchachos, con este video empiezo mi canal y al rato estaré hablando de este escáner. Haré un video hablando de este escáner y de por qué es la importancia de tener un buen escáner y saber diagnosticar, saber usarlo. No es nada más de conectarlo y ya, hay que saber trabajar con cada una de las opciones que trae. Por ejemplo, yo aquí en este vehículo pues no es muy nuevo, es un 2003, pero yo en ciertos carros puedo bajar los vidrios. Aquí puedo probar que esté funcionando la compresora, las solenoides del cam, y así es como yo puedo estar haciendo varias pruebas para poder dar un diagnóstico certero y no hacer que el cliente gaste en cosas que no necesita. Así que
sigan en compañía y yo seguiré subiendo videos y espero que les puedan ayudar. Compartan, denle like, suscríbanse y hasta pronto. Como les decía, hice unos cambios para verificar cuál es la bobina que está fallando la 1 y está fallando la 5. Yo las cambié de lugar para ver si eran las bobinas, porque era la 6 primero la que fallaba y la 2. Entonces yo las cambio de lugar para verificar que sí estén funcionando, y sí, es la bobina la que no está funcionando, hay que cambiarlas. Entonces, muchachos, con este video empiezo mi canal y al rato estaré hablando de este escáner, haré un video hablando de este escáner y de por qué es la importancia de tener un buen escáner y saber diagnosticar, saber usarlo, no es nada más de conectarlo, y ya hay que saber trabajar con cada una de las opciones que trae. Por ejemplo, yo aquí en este vehículo pues no es muy nuevo, es un 2003, pero yo en en ciertos carros puedo bajar los vidrios. Aquí puedo probar que esté funcionando la compresora, las solenoides del cam, y así es como yo puedo estar haciendo varias pruebas para poder dar un diagnóstico certero y no hacer que el cliente gaste en cosas que no necesita. Así que sigan en compañía y yo seguiré subiendo videos y espero que les puedan ayudar. Compartan, denle like, suscríbanse y hasta pronto.